Ya, shalom saudara-saudaraku semuanya. Ini saya juga dengan Ping An. Ya, apa kabar? Iman bawa. Amin. Luar biasa? Amin. Haleluya. Mari yang sama-sama mengatakan bahwa hidup kita luar biasa, angkat tangannya saudaraku. Haleluya. Coba berikan serempang dan pejiso. Coba berikan tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Haleluya. Ya, kebetulan bulan ini adalah bulan April, bulan Paskah. Okay, 我们刚好这个四月呢是复活节的那个月份。 Tentunya kita pasti sudah tidak asing lagi untuk merayakan hari kemenangan karena Tuhan Yesus bangkit. Okay, 我们呢都很熟悉这个复活节，就是耶稣战胜的日子。 Ya, berapa banyak di antara kita yang percaya bahwa Tuhan Yesus sudah bangkit? 我们几个人有相信耶稣复活了呢？ Ya, berapa banyak di antara kita yang percaya bahwa Tuhan Yesus mati untuk mengampuni dosa-dosa kita? Haleluya. Berikan tepuk tangan sekali lagi buat Tuhan. Haleluya. Baik, hari ini saya bersama dengan istri saya. Akan melayani malam hari ini untuk memberitakan firman Tuhan. Dan saya berharap saudara siapkan hati saudara. 我希望你们预备你们的心, karena malam hari ini saya percaya saudara tidak akan pernah melupakannya. 我相信今天晚上是难忘的一天, karena Tuhan ingin mau sampaikan bahwa setiap anak-anak Tuhan harus percaya. 因为神告诉我们每个相信的人必须相信, bahwa kemenangan itu sebenarnya sudah diberikan kepada kita. 这个得胜的已经给了我们每个人. Yang setuju katakan amin. Yang setuju katakan amin. Haleluya. Ya, Yesus sudah mati dan bangkit, saudaraku. Bahkan semua hutang-hutang dosa kita sudah dibayar lunas oleh Tuhan Yesus. Ya, segala sakit penyakit kita sudah ditanggungkan 2000 tahun yang lalu di kayu salib. Jadi malam hari ini saudara harus yakin dan percaya. Kalau saudara punya sakit penyakit malam hari ini, katakan aku sebenarnya sudah disembuhkan. Amin. Kalau saudara rasakan saudara ada kelemahan, katakan aku sudah dibebaskan. Amin. Tidak ada lagi kutuk dosa yang bisa mengikat kita. Amin. Karena Yesus sudah mengalahkannya. Yang setuju katakan amin. Sekali lagi kita berikan tepuk tangan untuk Tuhan Yesus. Haleluya. Mari sama-sama kita buka Alkitab kita. Saya akan ambil dari 1 Korintus pasal 15. Dari ayat 55 sampai 58 saja. Haleluya. Mungkin di slide sudah disiapkan. Ya. Korintus 15. Biar yang tidak bawa Alkitab bisa melihat. Ya. Sebaiknya langsung yang punya Alkitab atau handphone Alkitab silakan buka saudara. 1 Korintus pasal 15 ayat 55 sampai 58. Korintus 15:55-58. Ya, oke, sudah ada di sini ya. Saya akan membacakan bahasa Indonesia, nanti Mr. Amos akan mentranslate-nya. Haleluya. Dan di ayat 55 itu di atas ada kata maut, jadi saya tidak akan mau putus ya. Saya akan baca dari situ. 1 Korintus 15 ayat 55 sampai 58. Maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Okay, 我们从14节读啊, 死被得胜吞灭的话就应验了。死啊，你得胜的权势在哪里？死啊，你的毒钩在哪里？ 56, sengat maut ialah dosa. Perhatikan baik-baik, sengat maut ialah dosa dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. 死的毒钩就是罪，罪的权势就是律法. Ayat 57, tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. 感谢神使我们借着我们的主耶稣得胜. Ayat 58, karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu
bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. 所以我亲爱的弟兄们, 你们务要坚固不可摇动, 常常接力多做主工, 因为知道你们的劳苦在主里面, 不是徒然的, amin. Haleluya, saudara. Haleluya. Ya, jadi Tuhan Yesus itu sudah mati bagi kita. 所以主耶稣已经为我们而死。 Ya. Dan kita harus bersyukur kepadanya, saudaraku. 然后我们要为此呢要感谢神。 Ya, jadi kita harus percaya diri. Ya, ayat 58 ini dikatakan berdirilah teguh, jangan goyah. Artinya saudara harus percaya diri. 所以我们必须要有信心, 因为58节告诉我们要坚固不可摇动. Amin. Jangan pernah digoyahkan lagi dengan situasi apapun. 就是不要被一切的问题给摇动了. Sekalipun ekonomi saudara sedang lagi turun atau down, saudaraku jangan pernah goyah. 就算我们的经济正在衰退，也不要摇动. Sekalipun tubuh saudara sedang mengalami kelemahan, mungkin encok-encok karena sudah tua. 可能我们的身体有病痛，还是我们老了没有力了. Jangan pernah goyah imanmu karena Tuhan Yesus sudah menyembuhkannya. 我们也不要动摇，因为我们的主耶稣已经医治我们了. Saudara tinggal katakan encok-encok hilang dalam nama Yesus. 我们要告诉这个腰酸病痛，奉主耶稣名除掉. Amin. Saudara katakan yang masuk angin yang pegal-pegal katakan dalam nama Yesus hilang. 那些有痛风的，奉主耶稣名得医治了. Yang percaya katakan amin. 相信主说明. Coba bikin dulu, bikin dulu. Dalam nama Yesus hilang. Yang ngilu-ngilu di lutut katakan dalam nama Yesus sembuh. Kalau dagangan saudara sepi dalam nama Yesus ramai. 对，如果我们的生意很近的，可以奉主耶稣的名，我们的生意好起来。 Jangan pakai lagi dari yang luar sana. 所以不要再用外面的方法了。 Betul. 对吗? Kita harus berdiri teguh karena Tuhan Yesus sudah jamin. 因为我们的要不要动摇，因为我们的耶稣已经得胜了。 Haleluya. Tepuk tangan berikan sekali lagi. Haleluya. Jadi kalau saudara percaya, semua pengorbanan Tuhan Yesus 2000 tahun yang lalu itu akan terjadi dalam hidup saudara. 所以如果我们相信的话, 主耶稣 2000 年前的付出 就会成就在我们的生命当中。 Amen. Itu sebabnya Yesus berkata, "Hai maut, di manakah sengatmu?" 因此呢，主耶稣说， 死啊，你的毒钩在哪里？ Kita tidak perlu takut lagi dengan apapun, saudaraku. 我们呢不要再惧怕一切事情。 Sekalipun nanti masa-masa sukar terjadi, 就算呢后来的末后的日子会成就。 Susah cari apa namanya makanan, saudaraku. 就是我们可能呢要找食物都很难。 Seperti minyak sayur susah dicari sekarang, 就好像我们现在菜油也是很难找。 Saudara nggak perlu gemetar, saudaraku. 但是我们不要惧怕。 Saudara nggak perlu takut. 我们不要 摇动, karena Tuhan Yesus berjanji dia akan sediakan buat anak-anaknya. 因为主耶稣已经应许要为我们预备了. Tidak percuma dia mati di kayu salib 2000 tahun yang lalu. 他死在十架上不是徒然的. Haleluya. Praise the Lord. Iya. Jadi orang yang percaya harus berani katakan, hai maut, di mana kesengatmu? 所以我们身为信的人们一定要宣告死啊你的毒钩在哪里. Saudara tahu arti sengat? 你们知道毒钩是什么吗? Coba yang tahu angkat tangan kasih tahu sama saya. 知道什么是毒钩可以举手一下. Apa itu sengat? 知道毒钩有很高呀. Oke, saudara pernah dientuk sama lebah? 你们有没有被蜜蜂刺过? Sampai bengkak? 那个红肿的. Siapa yang pernah disengat sama lebah? 有被蜜蜂刺到的可以. Sudah tahu rasanya ya? 你们知道他的感觉啊? Okay. Kira-kira kalau dicoba sekali lagi masih mau? 要不要试试看? Mau. Haleluya. Tapi Yesus sudah lakukan itu, saudaraku, satu kali untuk selama-lamanya. 但是我们主耶稣已经为这个事情做一次直到永远. Mau coba sengat tubuhnya, saudaraku, sampai Yesus memang mati. 这个死亡呢刺了耶稣，直到耶稣真的死了。 Tapi pada hari yang ketiga Yesus buktikan bahwa maut itu ternyata enggak ada apa-apanya. 但是三天后主耶稣证明这个死亡并没有什么权势. Dan dia menang dari segala apapun dalam peperangan maut itu, saudara. 而主耶稣呢也战胜了这个死亡. Jadi kita yang mengikut Yesus itu ketika kita lihat pahlawan kita menang, kita harus apa, saudara? 所以我们跟随耶稣，我们看到我们的英雄得胜了，对不对？ 我们一定是欢呼，对吗？ 主耶稣， 主耶稣已经赢了， 主耶稣已经赢了， 主耶稣已经得胜了。 Baik, saya akan kasih satu ilustrasi. Saya percaya saudara tidak akan pernah lupa sampai kapanpun. 我们给弟兄姐妹们一个例子，可以忘记得。 Ya, satu kali saudaraku ada satu keluarga.
对，就是有一次有一个家庭， seorang ayah dia punya anak tiga, satu orang istri. 他有一个父亲和一个太太，三个孩子。 Dan mereka tinggal di kota besar seperti kota Jakarta. 他们呢是住在雅加达这样大城市的。 Dan si papanya ini berkata kepada istrinya, Mama, hari Minggu kita ke puncak. 这个爸爸呢告诉他的太太说，星期天我们去山顶。 Lalu si istrinya berkata, Baik papa, saya sudah lama enggak ke puncak, saya kangen puncak. 这是这个太太说，哦，我很想念那个地方，我要去哦。 Papanya bilang kasih tahu sama anak-anak, biar mereka hari Minggu siap-siap. 这爸爸告诉他太太，就是说星期天要准备好，告诉他孩子。 Ya, karena kita sudah terlalu lama tinggal di kota ini dan udara tidak segar, kurang baik buat paru-paru. 我们已经住在这个大城市很久了，所以对空气、对肺部也是不好。 Ya, jadi kita butuh udara segar biar paru-paru kita sehat. 所以我们需要新鲜的空气，让我们的肺部可以健康。 Siapa yang pernah ke puncak di sini? 你们有去过puncak这个地方吗？ Di sini nggak ada puncak ya? Laut. Nggak ada puncak di sini, Bogor. Ah, Bogor. Ya kalau bisa, Bogor. Kalau bisa ke Kerinci ya, itu juga dingin di sana. Atau ke Brastagi, itu harus ke Medan dulu. Tetapi saudaraku, banyak orang-orang kota memang terlalu lama hidup di kota itu tidak baik. 也就是有很多住在城市的人住很久，他们都对他们不好。 Makanya papanya ini punya program yang sangat baik. Mereka harus ke puncak untuk beberapa hari dalam pada hari Minggu itu. 所以这个爸爸就有这个计划带他的家庭去puncak，多很多天。 Ya, kemudian ketika hari Minggunya sudah tiba, mereka pulang gereja. Kemudian mereka sudah berkemas-kemas bawa barang untuk segera jalan. 所以他们星期天从教会回去呢，就出发了。 Nah, sepanjang jalan mereka sudah menyalakan lagu-lagu rohani di mobil dan mereka bersendagurau dan mereka semuanya senang. 也就是在路上，他们呢听这个神的诗歌，然后呢也是有一直聊天。 Kemudian si papa berkata begini, nanti setelah di atas, maksudnya puncak, nanti jendela mobil akan saya buka karena di atas itu dingin sekali. 然后这个爸爸说，等一下我们到puncak呢，我这个车窗呢，我就打开了，因为那空气很凉啊。 Ya, jadi kemudian mereka berjalan, kemudian mulai masuk ke kebun teh itu dan sudah mulai kerasa ada hawa dingin. 所以他们就走，然后到那个茶的那个园呢，就觉得空气很冷了。 Saudara tahu, ketika sudah sampai di kebun teh itu, papanya mulai menurunkan kaca mobil depan dan belakang. 所以呢，到了那个茶园呢，他就打，爸爸呢就打开车窗了。 Apa yang terjadi, saudara? Papanya langsung matikan AC, kaca sudah dibuka dan mulai masuk yang namanya kabut itu, saudaraku, dan mengenai pipi itu dingin sekali. 所以发生什么事？他打开车窗，他关掉冷气，然后到那个茶园，那个空气进来到他的脸，哇，很舒服，这样。 Iya. Jadi mereka menikmati sekali suasana gunung itu, saudaraku. Ya, berbelok-belok, kemudian mereka melihat kiri kanan dan mereka happy sekali. Tapi saudaraku, tanpa disadari, ketika jalan puncak itu sedikit agak macet, jendela masih dibuka, tiba-tiba masuk seekor lebah, saudaraku. Nah, begitu lebahnya masuk, dia mulai terbang kemana-mana. Suaranya gimana? Suaranya itu. Jadi di dalam mobil itu, saudaraku, lebah itu mulai terbang. Saudara bisa rasakan, saudaraku, ketika satu ekor serangga masuk ke dalam mobil, itu anak-anaknya langsung tiarap sembunyi. 所以你们可以想象，在车里面有一只蜜蜂飞来飞去，那些孩子一定要怕到躲起来。 Itu pun mamanya juga sangkin takutnya dia bilang, Papa, Papa, itu serangga usir. 他的妈妈也是吓到了，爸爸，那个蜜蜂，赶紧赶走。 Kami takut semuanya. 我们都很怕。 Usir cepat, 快点赶走他。 Nah itu papanya lagi setir gimana nyusir? 所以他的爸爸在开车，要怎么样赶走呢？ Sementara mobil lagi agak macet dan dia nggak bisa langsung keluar ke kiri, saudara. 而且那个路不好，所以那个他要照顾他的车，他不能直接出去。 Papanya dengan tenang berkata tenang, nanti saya akan selesaikan. 所以他爸爸很冷静的说，冷静，我会解决的。 Tapi anak-anaknya sudah sampai marah sama papanya. 但是他的孩子已经开始骂他的爸爸了。Sampai dipukul pundaknya dari belakang. 而他在他们车后打他的肩膀。
Papa cepat berhenti usir dulu itu serangga berbahaya. Papa tadi tinggalkan kan jauh naga bi feng de wei xian. Tapi papanya tetap jalan pelan-pelan saudaraku. Masa na papa itu pelan-pelan de kai. Giliran mamanya yang marah, papa ini gimana sih? Tetap papa mama itu marah. Dia laukong se zenme wei shi de. Kok tega banget itu serangga dibiarin di dalam, anak kita kan takut. Oma de bi feng de fei lai fei qi, ni ye shi ren jing. Ini wo men hai zhe hen pa ma. Ini berbahaya buat kita. Zhe shi hen wei xian de le. Kalau kita dientum tuh bengkak tahu kok pencet dah hoi jong qi lai de. Ngerti enggak sih? Ni ming bai ma? Ngerti enggak sih? Ming bai ma? Seperti itu gayanya saudara. Ya, jangan jangan salah deh. Saudara tahu itu suami yang namanya suami dia enggak langsung panik. Jadi, ini laukong dia de bing meiyou ma shang jingwang. Istri sudah tunduk di depan. Dia de tai tai jing duo zai na ge qian de qie xia. Anaknya sudah sembunyi di belakang. Dia de bai zhen jing na ge qie hou duo qi lai le. Papanya tetap jalan. Masa na papa isi yi ran kai che. Saudara tahu? Anda tahu tak? Ketika lebah itu lewat di depan papanya, persis di dashboard mobil. Karena mi feng ao zai dao ta papa mian qian zai na ge 那个开车那个地方 ，papanya dengan santai dia tangkap， 那个爸爸很冷静的就抓住那个蜜蜂。Saudara tahu， 你们知道吗 ？Haleluya， itu kaca ditutup sama papanya， 然后把爸爸把车窗给关起来了。Istrinya tidak tahu kaca sudah ditutup. Ha, 太太不知道那车窗已经关了。Anak-anaknya juga tidak tahu kalau kaca sudah ditutup. 他的孩子也没有发现车窗已经关了。Tapi yang mereka tahu adalah kalau suara lebah itu sudah tidak terdengar. 但是他们知道那个蜜蜂已经没有声音了。Lebahnya di mana? 那蜜蜂在哪里？ Lebahnya di mana? 那蜜蜂在哪里呢？ Ada di sini. 在手上。Haleluya. 在爸爸手上。Saudara tahu ketika kaca sudah ditutup semuanya. 所以你们知道吗？那当车窗关了之后 ，papanya bilang begini， sudah， lebahnya sudah pergi， sudah tidak ada lagi。coba tidak ada lagi suaranya kan？ Eh， 爸爸说啊，那个蜜蜂已经飞走了，你们再没有声音了，对吗？ Sementara kaca mobil sudah dibuka， sudah ditutup， sorry。而那个车窗已经关了。Lalu istrinya mulai bangun， 所以他妻子开始起来。Istrinya bilang anak-anaknya， udah bangun， lebahnya sudah tidak ada。告诉他孩子啊，蜜蜂没，蜜蜂走了。Tapi papanya senyum saja， saudaraku。但是他爸爸就是微笑，微笑开车。Nah， begitu kaca sudah ditutup， mereka sudah duduk semuanya。当那个车窗关了，他们坐好了之后， coba saudara lihat， saya bisa melihat， papanya rasakan sesuatu something di dalam tangannya。他的爸爸手中有一个东西在他手中。Kira-kira seperti apa itu？他大概有什么感觉？他 merasakan something di tangannya。他有感觉到有东西在他手中。Kemudian begitu papanya sudah mulai merasakan ada sesuatu di tangannya。当他爸爸开始觉得手中有些东西的时候， dia lepaskan lagi itu lebah。他开了那个蜜蜂又飞了。Istrinya bilang papanya gimana sih kok dilepas lagi itu lebah？ 太太说，那爸爸是怎么回事？这样放走让蜜蜂飞。Anaknya bilang papa gila nih kalau lebah dilepasin。那孩子说，爸爸你疯了。Ini kan bahaya papa， 这样好危险的。要快开车窗把它出去。Haleluya， Haleluya。Sangat lebah itu sudah ada di tangannya， saudaraku。而那个蜜蜂的刺已经在爸爸的手中了。Papanya bilang begini， 他爸爸这样说， biarkan lebah itu terbang di mobil ini， 你就让那个蜜蜂在车里面飞来飞去吧。Karena dia tidak berbahaya lagi buat kamu， 因为它已经不危险了。Karena sangatnya sudah ada di tanganku， 因为它的刺已经在我的手中。Jangan takut lagi， 不要再惧怕了。Haleluya， Haleluya。Yesus bilang begini anak-anakku， 主耶稣说孩子们， sangat maut itu sudah di tanganku， 死亡的刀已经在我的手中了。Ada lubang paku di tangannya， 就是在主耶稣被钉的手中。Ada lubang tombak di perutnya， 还有在被刺的手中。Ada mahkota duri bekas di kepalanya， 还有在荆棘做的冠冕在主耶稣头上。Dan sangat itu sudah dimasukkan ke dalam tubuh Yesus， 那个死亡的刀已经在主耶稣的身体里面。Dan bagi saudara sudah tidak ada lagi bahayanya， 所以弟兄姐妹们已经没有危险。Haleluya. Haleluya. Tepuk tangan dulu dong buat Tuhan Yesus. Haleluya. Jadi semua yang terjadi saat ini dalam hidupmu, iblis mau coba saudara jatuhkan. Tapi saudara bilang setengah itu sudah dikalahkan. Jadi, 不管我们现在发生什么事情，都是魔鬼要试探、要绊倒我们。但是我们要宣告，死亡的钩已经不在这里了。Nah, coba lihat kiri kananmu。Coba kawan pampian de ren， bilang gini, tuh, kan, tuh, jangan takut. Oh, jangan lo, biar ta. Ayo, jangan takut. Ah, jangan takut, biar ta. Iya, pampian de ren. Ya, iblis
akan berjuang berusaha untuk menjatuhkan saudara dan saya dengan intimidasi apapun, saudaraku. Tapi mau, saya mau pastikan malam hari itu, malam hari ini, sengat itu sudah dikalahkan sama Tuhan Yesus. Amin. Okay, so ini 魔鬼会用很多办法呢，要来绊倒我们，就是有很多让我们惧怕的。但是呢，今天晚上要告诉弟兄姐妹们，死亡的毒钩已经除掉了。Yeah, jadi mulai malam hari ini, saudaraku. 所以从今天晚上开始 ，apapun persoalan masalahmu katakan aku tidak akan takut lagi. 不管发生什么事情，是我们的过去，要宣告，我不再惧怕了。 Karena ketika engkau sakit sekalipun malam hari ini dan saudara takut, justru iblis akan semakin menggoncang saudara dan menjatuhkan saudara. 如果我们今天晚上有病痛，然后我们惧怕的话呢，这个魔鬼就会找机会来绊倒我们。 Tapi sekalipun saudara sakit hari ini, kemudian saudara yakin lewat firman ini bahwa sakit penyakitmu itu sudah dipakukan 2000 tahun yang lalu, saudara pasti akan berani menghadapinya. 但是如果我们就算今天晚上有病痛，但是我们相信2000年前主已经为我们担当了，那今天晚上这个病痛也不会辖制我们。 Ketika saudara berbahagia bahkan sukacita sekalipun tubuh saudara sedang sakit, maka ketika hatimu sukacita, Tuhan akan bekerja pada saat itu dan sakit penyakit itu pun akan kalah di dalam tubuh saudara. 就算我们今天晚上有病痛，但是如果我们的心是喜乐的，那主就会动工来除掉我们的病痛。 Ya, jadi dalam segala hal, saudara perhatikan, dalam segala hal. 所以在一切事上， bukan hanya sakit penyakit, tetapi ekonomimu, rumah tanggamu, keluargamu juga. 在一切事上哦，不只是病痛，但是在我们的经济、在我们的生意、在我们的家庭当中， semuanya itu sudah Tuhan bayar. 所有的事情都有主的担当了。哈利路亚，哈利路亚。 Mari kita baca satu ayat lagi, saudara. 我们再读另外一个经节， Kolose pasal 2， 哥罗西书二章。 Kolose pasal 2 ayat 14， 第14节。 Praise the Lord. Malam hari ini saya percaya saudara, paradigma saudara sudah mulai keluar dari paradigma lama. Ya, 我相信今天晚上我们的思维要从旧的思维出来了。 Amen. Ya, yang sudah dapat Kolose 2 pasal Kolose pasal 2 ayat 14. Kolose 2 ayat 14节. Ya, sampai 15 tidak apa-apa biar kita tidak kurang ya. 15节 ha. Saya akan baca, saudaraku. Yang sudah dapat katakan amin. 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 Oke, demikian firman Tuhan. Kolose pasal 2 ayat 14. Dengan menghapuskan surat hutang yang oleh ketentuan-ketentuan hukum mendakwa dan mengancam kita, dan itu ditiadakannya dengan memakukannya pada kayu salib. 又突破了在律例上所写攻击我们有碍于我们的字句， 把它撤去钉在十字架上。 Ya, sekali lagi saya akan baca. Dengan menghapuskan surat hutang yang oleh ketentuan-ketentuan hukum mendakwa dan mengancam saudara dan saya, dan itu ditiadakannya dengan memakukannya pada kayu salib. 这是又突破了在律例上所写攻击我们有碍于我们的字句，把它撤去钉在十字架上了。 Siapa di sini yang pernah punya utang banyak? 在这里有谁欠过债的？ Dan saudara selalu diintimidasi dan dikejar-kejar sama debt collector. 然后呢，那个追债的一定是一直在追讨你们。 Ini enggak ada bedanya dengan peristiwa dosa-dosa kita, saudaraku. 这个跟我们的犯罪其实是一样的。 Ketika kita lakukan dosa di hadapan Tuhan, 当我们在神面前犯罪的时候， dosa apapun itu yang saudara ingat， 不管我们记得我们犯过什么罪， ketika kita melakukan dosa itu， 当我们犯了这个罪， sebenarnya setan sedang menancapkan bendanya dia di dalam tubuhmu。 其实那个魔鬼已经刺下他的东西在我们的身体里面。 Maka kemanapun saudara pergi， setan akan lihat bahwa ada bendanya dia di dalam tubuhmu。 所以不管我们到哪里去， 魔鬼都会 看到我们， 而有我们的记， 他的记号在我们的身体里面。 Saudara ke gereja pun setan bilang kamu enggak masalah ke gereja, tapi yang di dalam tubuhmu itu aku punya. Tetapi,就算我们来到教会，魔鬼会说你去教会没关系啊，反正你的身体是我的。 Makanya banyak orang ke gereja enggak pernah mengalami apa-apa. 所以有很多人去教会，但是没有经历到什么东西。 Dengar firman Tuhan tapi tidak terjadi apa-apa. 有听神的话语，但是没有成就什么东西。Karena apa? Karena iblis
tahu bahwa di dalam dirimu itu ada sesuatu milik dia. 因为魔鬼知道在我们的身体里面有的部分是属于他的。 Itulah dosa-dosa saudara dan saya. 那些东西就是我们所犯的罪。 Haleluya. Jadi iblis itu selalu mendakwa kita. 所以魔鬼一直在 审判我们。 Percuma 7 hari ke gereja. 就算你们去教会7天也没有。 jadi pengerja. 就算你们服侍。 jadi majelis. 就算你们做服侍做同工， tapi hidupmu punya saya， 但是你的生命是我的。 kira-kira sengsara gak sih？ 你们会不会觉得这样很痛苦呢？ Nah kalau kita punya hutang selalu dikejar-kejar sama debt collector， saudaraku， kita gak bisa bayar， kira-kira barang-barang kita disita gak？ 如果我们有债务一直被那个追讨的一直追讨我们， diambil gak sama dia？ 那我们的东西是不是要当给他？ Kalau kita gak bisa bayar， saudaraku， 如果我们还不了债，是不是要把东西当给他呢？ Gak bisa， saudaraku， gak bisa。 不行对吧？ Jadi kita sama seperti itu, kita punya hutang dosa dan kita nggak bisa bebaskan diri kita, saudaraku. Kemanapun kita pergi nggak akan bisa bebas. Dan iblis selalu menuduh kita, saudaraku. 所以呢，如果没有犯罪，就好像我们欠债一样，有一个罪的债，然后魔鬼呢就会一直在追讨我们。 Itu sebabnya kita tertuduh dan kita kehilangan damai sejahtera. 这就是为什么我们一直 审判自己，然后我们没有了平安。 Kita punya barang-barang, maaf ya di sini, kita punya barang-barang hasil korupsi, hasil curian, hasil jarahan, kita bawa ke rumah, kita pikir kita sudah bikin bahagia, tapi keliru, saudaraku. 我们呢，可能我们贪污还是偷窃的东西，我们还是欺骗的东西带到家里，我们以为我们喜乐，但是我们错了。 Barang-barang itu akan membuat hawa panas di dalam keluarga kita. 那些东西呢会造成我们的家里不平安。 Itu yang membuat saudara tidak bisa tidur nyenyak di rumah. 这就是导致我们没有办法入睡的东西。 Ada kegelisahan. 我们觉得很担心。 Selalu ada gangguan. 常常有这个有人扰乱。 Akhirnya kita stres sendiri, saudara. 结果我们自己好像有这个忧郁症一样。 Kita didakwa karena dosa-dosa kita. 因为我们一直被这个罪呢，造成我们的良心不安。 Belum lagi kita habis bikin perzinahan di luar. 还没有算我们在外面可能有搞外遇。 Punya suami simpanan, punya istri simpanan. 可能在外面有这个其他的太太、其他的老公。 Kita di luar happy, tapi ketika kita pulang kita nggak pernah damai. 我们在外面可能很开心，但是回到家里完全没有平安。 Dikejar-kejar sama setan. 因为魔鬼一直在追讨我们。 Didakwa sama iblis. 因为魔鬼一直在审判我们。 Dia bilang kamu nggak ada gunanya ke gereja, sudahlah. 所以魔鬼告诉我们，你们去教会也没有什么益处。 Kita kan berteman, katanya begitu. 魔鬼说我们是朋友啊，对吗？ Eh, dengar baik-baik, saudaraku. 所以弟兄们要听好啊。 Sekali lagi, Tuhan Yesus sudah mati menghapuskan dosa-dosa kita. 主耶稣已经为我们担当我们所有的罪了。 Tuhan Yesus tahu saudara gak akan bisa membersihkan hidup saudara. 主耶稣知道我们没有办法洁净自己。 Tuhan Yesus kasihan kalau saudara itu dikejar-kejar terus sama yang namanya debt collector. 所以主耶稣也有这个怜悯，知道我们被追债很痛苦。 Tuhan Yesus itu kasihan melihat kita semuanya kita dikejar-kejar oleh kutuk. 主耶稣看到我们被咒诅追讨，也是觉得很怜悯。 Itu sebabnya Tuhan Yesus rela mati untuk saudara dan saya. 这就是为什么主耶稣要为我们死在十字架上。 Agar kita bebas. 就是要让我们得自由。 Agar kita sehat. 让我们得健康。 Agar kita sembuh. 让我们得医治。 Yang setuju katakan amin. 相信请说明。 Amin. Jadi sebesar apapun dosamu dulu. 这就不管我们以前犯了多大的罪。 Bilang sama setan di dalam dirimu, dalam hidupmu, dalam keluargamu. Itu dulu. 可以告诉我们的魔鬼在我们身体是在我们家庭当中，这是过去的了。 Sekarang saya sudah dibebaskan. 现在我已经得自由了。Pergi kau. 出去吧。 Usir saudaraku. 要赶走魔鬼。 Ini anak Tuhan semua nih. 这所以我们都是神的儿女。Haleluya. Iya. Hebat gak Tuhan Yesus? Jadi Tuhan Yesus mempang, tuh, hebat? Amin. Pang, tuh, amin. Jadi semua hutang-hutang kita, hutang dosa, kutuk, apapun itu saudaraku, mungkin orang tua kita dulu bikin dosa. Amen. Amin. Kita juga bikin banyak dosa. Mau pakai apa tuh bayar saudaraku? Jadi,我们的债和我们的罪，可能我们自己犯的罪，还是我们家人爸爸妈妈犯的罪，我们要用什么来还清呢？ Kita nggak akan bisa membayarnya sampai kapanpun. 我们没有办法还清所有的债。
Tapi oleh darah Yesus, 但是奉主耶稣的宝血, semua hutang-hutang kita sudah dibayar lunas. 我们的所有的债都还清了。 Siapa yang mau dibayar Tuhan lunas hutang-hutangnya? 我们谁要让主耶稣还清我们的债的? 可以举手。 Mau hutang finansial pun katakan Tuhan memang aku punya hutang Tuhan. 就是我们经济上真的有这个债呢, 我们也告诉主耶稣, saya pernah berbuat kesalahan dengan hutang piutang Tuhan. 就是呢我有这个 做了一个错误的事，就是导致我有这个欠债。 Saya sudah kerja keras banding tulang Tuhan. 我已经很努力工作了, 主啊。 Saya pastikan saya gaji saya tidak cukup untuk bayar. 但是我相信我的工钱没有办法还债。 Tapi saya mau pastikan saudaraku. 但是我要告诉弟兄姐妹们, salib Yesus itu pun jadi jaminannya. 主耶稣的十字架已经成为我们的保障。 Seberapa besar utangmu dalam finansial? 不管我们真的欠了多少债。 Kalau engkau percaya salib Yesus itu jaminannya. 如果我们相信十字架是保障, seperti kitab Kolose pasal 2 ini akan berkata, semua hutang-hutangmu dibayar lunas sama Tuhan. 那这个哥罗就像哥罗西书说的, 你们所有的债, 主耶稣已经还清了。 Haleluya. Tuhan sanggup melakukannya. Tuhan sanggup membuat engkau naik menjadi kepala dan bukan ekor. 主耶稣能够做到, 能够把你们升成为头部成为尾。 Sekalipun sudah memang gak ada jalan di depan, kiri kanan gak ada jalan, sudah mentok, tapi saya percaya Tuhan sanggup bikin jalan baru buat saudara. 就是我们面前已经没有道路了, 但是我们相信主耶稣能够为我们开一条道路。 Sekalipun menurut saudara sudah gak ada harapan, putus asa, tapi saya mau pastikan Tuhan Yesus masih punya harapan buat saudara. 可能我们来看已经没有盼望了, 但是主耶稣告诉我们要给你一个新的盼望。 Nah, kalau saudara punya utang dan dibebaskan sama Tuhan, kira-kira apa reaksi saudara? 如果我们的债被主还清的话, 我们有什么感受呢? Saya mau tahu dulu dong, kalau seandainya saudara punya utang, anggap aja lah triliunan, dan utang saudara dibayar lunas, kira-kira respon saudara seperti apa? 就是我们欠了很多债,然后有人帮我们还清, 我们的感受是怎么样呢? Malam hari ini saudara pasti tidak akan pernah lupa dengan kisah ini. 对,我们今天晚上讲一个故事, 你们肯定很难忘的。 Dengar baik-baik saudaraku. Ini ilustrasi yang kedua. Yang siap mendengarkan katakan amin. Baik saudaraku. Ada seorang pengusaha kaya raya. Karena dia membangun sebuah bisnis besar. Tentu dia utang di bank. Dan juga dia mungkin punya pinjaman sama teman-teman. Lalu dia bikin proyek tanpa tanya Tuhan. 然后他做一个工程，但是没有问神。 Akhirnya dia ditipu, saudaraku. 结果他被骗了。 Bisnisnya gagal. 他的生意失败。 Modalnya tidak kembali. 他的本钱没有归还。 Akhirnya dia jadi miskin. 结果他变成贫穷。 Dia bukan hanya miskin, tapi punya utang miliaran lebih, saudara. 他不只是贫穷，但是他欠了很多债。 Kalaupun dia kerja di perusahaan gajinya 50 juta satu bulan. 就算他在工作有一个月有50条， anggaplah 100 juta satu bulan， 就算一个月有100条的工钱， potong kebutuhan， 就算他也要日常生活，对吗？ Paling cuma sisa berapa saudaraku， 至少最多也是少不多的。 Kalau dikumpul-kumpul dia juga gak akan bisa bayar 1 triliun， 如果他结合起来也是没有办法还这个 1 triliun的债。 Akhirnya si pemilik utang itu datang untuk minta utang itu， 所以那个讨债的呢就来跟他讨债了。 bayar utangmu。 还债，老板，要还你的债啊！Cepat bayar， 快点还债。 Kalau enggak semua rumahmu kusita， 如果没有的话，你的家我就抽空了。Anak-anakmu saya jadikan budak， 你的孩子我就拿去做奴隶。 Saya kasih waktu tempo， 我给你时限。 Satu bulan， 一个月。 Begitu sudah satu bulan， saudaraku。 然后一个月后， demam。 他生病了， depresi， 他开始忧郁了， stress， 他开始忧郁症了， makan daging gak jadi daging， 他吃肉好像感觉 badan kurus， 他的身体瘦了起来， mulai sakit mah， 开始胃痛， masuk angin， 开始痛风， gak bisa tidur， 开始睡不着， pergi ke dokter， 他去看医生， dokter bilang gak ada sakitnya， 医生说你没有生病， tapi kenapa tambah kurus， 但是为什么越来越瘦， kenapa gak bisa tidur， 为什么睡不着， kenapa sakit kepala， 为什么一直偏头痛， kenapa jadi hipertensi， 为什么高血压， karena hutang， 因为有债。
Sudah satu bulan, 一个月后, yang punya uang ini minta lagi, 这个债主来找他, mana utangmu cepat bayar, 你的钱在哪里, 快点还债, kalau enggak kamu saya bawa ke jalur hukum, 如果没有的话, 带你去法庭哦, enggak bisa bayar, kamu akan dihukum mati, 你还不了的话, 你要判死刑哦, yang punya utang, yang punya uang ini sadis, saudaraku, 这个债主呢, 他就是很恐怖的, akhirnya dia dimasukkan ke dalam penjara, 结果这个欠债就坐牢了, dia, yang punya utang ini bilang, satu minggu saya kasih waktu lagi. 所以债主说我再给你一个星期, kalau tidak saya serahkan kepada hukum. 如果还是还不了就上法庭吧, dianggap penipuan, 就告诉他你是诈骗, membawa lari uang orang, 然后败人家的钱, 然后走了, hukumannya hukuman mati, 他的这个判刑是死刑啊, satu minggu berjalan, 一个礼拜后, tidak bisa bayar juga, sudah di penjara, 还是没有办法还, 他已经在监牢里面, sudah gak kerja, 他已经没有工作了, bayar pakai apa, 要用什么还债, akhirnya jatuh tempo, tanggal 1 bulan 1, 所以呢, 就是到了限期, 就是1月1号, hukuman mati harus dilakukan, 这个死刑要必须执行了, lalu Algojo sudah bikin tali gantungan, 然后他的, 掌刑的已经做了那条绳子, ada dua Algojo kiri kanan, 他旁边有两个掌刑的, satu untuk jatuhkan kursi, 一个呢是要踢走他的椅子, satu untuk nahan tali, 一个呢是要拉住那个绳子, sudah gak punya apa-apa, istri anak-anaknya sudah jadi tawanan, 他已经一无所有了, 他的妻子孩子都走了, jadi budak gak jelas di mana, 已经成为奴隶, 不知道送到哪里去了, ini orang nasibnya memang sudah sangat malang, 这个呢就是他们命运很衰的人, haleluya, ketika sudah tiba waktunya, saudaraku, tanggal 31 Desember mau menjelang tanggal 1, 所以就是到了12月, 31号, 要到1月1号的时候, 30 detik lagi akan berjalan, saudaraku, 还有30秒, itu Algojo di dalam penjara, 那个掌刑的在监狱里面的, sudah tendang dia, 已经开始踢他了, kamu ini orang yang gak tahu diri, 你这个人啊, 这是不知死活, udah utang gak mau bayar, 你已经没有还债, kamu mau jadi apa, 你要成为什么, mendingan mati aja, 你干脆死了算了, haleluya, ngeri gak ini seperti ini, 你们觉得很恐怖对吗, saudaraku lihat, ketika tinggal 30 detik lagi, saudaraku, 所以只剩下最后的30秒, sudah naik di atas kursi, 他已经上了椅子, seperti film action, 好像那个动作片一样, 在那边, itu keringat sudah bercucuran, saudara. 已经开始飙冷汗了, baju sudah basah semua, keringat dingin, 他流浃背了, 在那边, jam sudah, 他的时钟一直在走, 30 detik lagi, 只剩下30秒, 30秒, 他开始, gak punya kesempatan lagi, 已经再也没有机会了, ini Algojo bilang sebentar lagi kau mati, 那掌刑的说, 你还一下子就死了, sekarang kau berdoalah, 你快点祷告啊, kamu udah gak punya harapan, 祷告, 你看你有没有盼望啊, udah serahkan aja semua nasibmu lah, 你就开始认命吧, tinggal 5 detik lagi, 只剩下5秒钟, tiba-tiba, saudara, 突然间有人敲门, di pintu penjara kecil ada lubang, 那个监牢的门有一个小窗, tiba-tiba ada kode kasih di situ, 有一个人告诉他一个暗号, stop dulu, stop dulu, stop, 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 Algojo dengan badan besar, 他的掌心就说, ada apa? 有什么事? Kenapa kamu ganggu orang lagi kerja? 为什么打扰我们工作? Lalu tiba-tiba ada masuk satu surat, 突然间有一封信进来, Algojo mulai baca, 那个掌心的读了, tinggal 5 detik lagi, 只剩下5秒钟, Algojo baca surat, 那掌心的读那封信, 他会信的, 那他写什么吗? Dia bilang di surat itu, semua hutang-hutangnya sudah dibayar lunas oleh seseorang, 他的所有的债已经有人还清了, dia dibebaskan, 他得自由了, itu Algojo tendang lagi, kamu beruntung, 那掌刑的就踢他, 你连这走运啊, 你打破 kepalanya lagi, 来看你, jangan bikin dosa, 他打他的头, 你不要再犯罪了, 来看你, jangan mau utang, 不要再欠债了, 你tendang lagi, 然后再踢多一次, biar bertobat kau, 你悔改吧, lalu lepas, 然后他的绳子就, tadinya dia begini, sekarang, 现在, 喘一口气, ada napas lega, 就是喘了一口气啊, lalu dia bilang, memang, memang, saya kenapa, kenapa gak harus mati, 真的, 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 真的,
Lalu kucingnya bilang gini, kau beruntung, ni zhouyun le. Ada seseorang, 有人帮你还清了。Yang menebus utang-utangmu, tahu enggak? 这是帮你还清所有的债的，知道吗？ Dia mulai berpikir, 他开始在想，siapa? 谁啊？siapa ya? 谁啊？Lalu dia dibebaskan sama penjara. Sudah keluarlah. Kamu tidak ada gunanya. Lalu dia dari penjara keluar, dia bilang, "Kamu keluar dari." Tadi kami ingin menonton kematianmu. Tadi kami ingin menonton kematianmu. Napas terakhirmu gimana? Kamu tahan berapa detik setelah digantung? Kamu masih ada berapa detik setelah digantung? Tapi kamu tidak jadi gara-gara orang itu. Tapi hasilnya tidak digantung karena orang itu. Lalu dia dikeluarkan, saudara. Jadi dia dari penjara keluar.Dan bisa menghirup udara bebas. 他开始可以吸收呼吸空气。Hatinya penuh dengan ucapan syukur dan terima kasih. 他的心就是有很多感恩。Dan dia bergembira. 然后他很开心。Tapi dia tidak tahu istri dan anak-anaknya sudah di mana. 但是他并不知道他的太太孩子已经在哪里了。Tapi saya mau tanya sama saudara. 他说我问弟兄姐妹们。Kalau seandainya itu saudara. 如果那个人是弟兄姐妹们的话。Pertama-tama saudara dibayar lunas oleh someone.你们的债就是有人帮你们还清。Dan harusnya saudara memang harus mati。你们本来是要判死刑的。Tapi saudara dibebaskan dari utang itu。但是突然就得了自由。Kira-kira saudara ketika keluar dari penjara bikin apa？ 那你们从监狱出来第一件事情要做什么？ Ada berani angkat tangan？ 第一件事情要做什么？抽到烟袋。Ketika saudara keluar dari penjara itu, apa yang pertama kali saudara kerjakan？ 就是从监狱出来第一件事情你们要做什么？可以举手一下。抽到脚。可以回答一下，知道的可以举手。Yang di belakang? Dari orangnya. That's good! Tepuk tangan dulu dong, tepuk tangan. Spontan langsung saudaraku. Ada orang bilang, mengucap syukur, terima kasih, langsung sudah begitu saja. Tapi apa yang dikatakan oleh saudaraku yang di belakang sana, langsung cari orangnya, itu betul. Oke, 就是有人说就是感谢感恩就好了算了。但是呢，我们的阿朱说的对，就是要去找到底是谁帮助了他。Lalu orang yang tadi dibebaskan itu mulai cari tahu sama opsi-opsi yang di situ. Siapa yang membebaskan saya? Tolong kasih tahu. Siapa yang selamatkan saya? Yang sudah bayar utang-utang saya? Tolong kasih tahu. 所以那个从监牢里面出来那个人就一直去找那些人啊，哎，到底是谁帮我还清债的？告诉我嘞，告诉我嘞。Alleluia. Dan dia cari tahu, saudaraku. Tentu yang bayar itu adalah orang kaya. Ada men?所以那个他就找了，当然那帮他还债一定是有钱人，对吗？ Tentu yang menyelesaikan utangnya itu pasti orang baik。他帮他还债那个人一定是好人，对吗？ Ternyata setelah dia cari tahu ketemu saudaraku。结果他去找，真的找到那个人。Lalu dia mulai melihat rumahnya yang begitu besar。然后他看到他的家很大。Lalu dia ketuk pintu gerbangnya。所以他敲他的家的门。Spada。Spada。Spada。Ada orang kah？有没有人啊？Kalau di gereja shalom， 那么在教会就是平安。Tapi ini belum shalom， spada， 就是 spada。Lalu yang keluar itu pembantunya， saudara。然后他出来就是他的工人走出来。Cari siapa pak？ 你要找谁啊？Itu yang tadi orang di penjara itu rambut udah gondrong， udah combang cambing， bau keringat。也就是刚才那个在监狱里面出来的人，就是头发很乱。他的衣服也是破烂的。Ada perlu apa datang sini？ 所以你有什么事情来这里呢？ Lalu orang yang dibebaskan tadi bilang begini， saya mau ketemu sama tuan rumah。那个从监狱里面出来的人说，我要跟你的主人见面。Oh， memang bapak namanya siapa？ 那爸爸，你先生的名字是什么？ Tuan rumah pasti tidak kenal。我的主人一定不认识你的。Tapi saya kepingin ketemu sama tuan rumah ini。但是这个人说，我一定要见到你的主人。Lalu pembantu tutup lagi gerbangnya。所以那个工人就把门关上。Dia bilang tunggu sebentar pak。Ya， 等一下。Saya akan panggilkan。我去叫我的主人。Pembantu masuk ke dalam。那工人进去家里。Lalu dia ngomong sama tuan rumah tuan。告诉他的主人说，主人啊。Ada orang di luar di pintu gerbang。外面有一个人啊，在门口。Tuannya bilang siapakah dia？ 那主人说谁啊？ Saya nggak tahu tuan。我不知道。Tapi dia mau cari tuan。但是他也要找你。Lalu tadi tuan rumah yang baik itu keluar, saudaraku pakai celana pendek。那个主人呢，就是穿着短裤走出来。Cuma pakai singlet tuan， 就只是穿了一条背心。Orang kaya， 有钱人。Bos， 大老板。Celananya pendek， 但是穿短裤，ya kan？ Nah， begitu dia nyampe di pintu gerbang, saudaraku。那他到了那门口的时候。Itu langsung orang yang di pintu gerbang tadi yang dibebaskan dari penjara。刚才那个得自由的那个人。Dia langsung berlutut, saudaraku。马上就跪了下来。Dia nggak bisa lihat mukanya, dia bilang Tuhan。主啊，大先生啊，先生。Itu Tuhan orang itu sudah memang kamu ini siapa？ 那有钱人说，好了，你到底是谁？ Itu orang yang dibebaskan di penjara itu bilang terima。
terima kasih buat kebaikan Tuhan. Maka dia berdiri dan berkata, "Terima kasih Tuhan." Anhui, saya yang tadinya harusnya mati digantung sekarang sudah dibebaskan. Saya 本来要上吊死刑的，但是现在得自由了。 Karena saya punya hutang-hutang yang banyak dan Tuhan sudah membayar semuanya. 我有很多的债，但是你已经帮我还清了。 Sekarang saya sudah berjumpa dengan Tuhan. 我现在已经跟你见面了。 Izinkan saya masuk di rumah ini. 让我可以进来你的家吧。 Izinkan saya berbuat sesuatu di rumah ini. 让我为你做一些事情吧。 Sebagai balas budi baik Tuhan untuk saya. 让我可以报答你的恩惠。 Saudara bisa bayangkan kisah ini? Eh, mungkin siang-siang lah. Lalu tuannya sudah tahu, orang kaya itu sudah tahu. Tuannya itu bilang, "Kau salah, sudahlah." Pulanglah. Tapi orang yang dibebaskan penjara ini dia tidak mau, Tuhan. Aku harus melakukan sesuatu untuk Tuhan, untuk Tuhan. Sebagai balas budi baik Tuhan untuk saya. Saudara tahu? Lalu Tuhan orang kaya ini bilang, "Ya sudah, terserah bapaklah, masuklah di rumah ini." Lalu orang yang dibebaskan dari penjara itu bilang sama mbahnya, "Mbah, itu anjing siapa yang bersihin kamar kandang anjing?" 然后那个得自由的人看到那个狗屋说，那个狗屋是谁清理的？ Biasanya saya, Tuhan. 那个工人说，平常是我啦。 Udah biasa aja mbak yang bersihin kandang anjing. 但是得自由的人说，没关系，我来清理。 Saudara boleh lihat tadi dia orang kaya kan? 所以我们看看，他是有钱的，他是做生意的。 Aduh ya, sekarang kandang anjing dia mau bersihkan. 但是他现在帮那个有钱人清理狗屋。 Enggak cukup kandang anjing. 但是狗屋觉得他做的不够。 Dia bilang lagi sama pembantu itu. 所以他问那个工人， Biasanya kalau tuan bajunya dicuci di laundry atau di rumah? 平常这个主人他是洗衣服是自己洗还是带去洗衣店洗？ Kalau pakaian khusus di laundry, kalau pakaian rumah di rumah dicucinya. 如果便装就在家里洗，如果是盛装就在洗衣店洗。 Orang yang dibebaskan dari penjara ini bilang, "Antarkan saya di tempat cucian, Pak." 那个得自由的人说，你带我去洗衣服的地方。 Dia sudah mulai langsung kerjakan, dia cuci pakaian majikannya. 他看到脏衣服，他就马上洗啊洗洗洗。 Celana anak-anaknya juga dia bersihkan. 那个主人的孩子的裤子也是帮他洗。 Nggak cukup sampai di situ. 但是他还是觉得不够。 Lalu dia tanya lagi sama mbaknya, "Anaknya tuan ini sekolahnya di mana?" 所以他在问工人，这个主人的孩子他在哪里上学啊？ Anaknya ada 4。 他的孩子有4个， 一个大学， 1 SMA， 一个高中， yang 2 masih kecil-kecil SD， 还有2个是小学。 Antarkan saya mbak, saya mau tahu sekolahnya. 你带我去了，我看他学校在哪里。 Setiap pagi saudaraku, biasanya anaknya ini naik bajai。 就是每个早上他的孩子就是上那个。 Tapi yang orang dibebaskan utangnya itu berani gendong di sini dan dia bawa ke sekolah. 但是这个得自由的人，他呢就是 背了他的孩子去上学， dan dia nggak merasa capek karena dia tahu bahwa hidupnya lebih berharga dan dia sudah ditebus. 但是他呢不觉得累，因为他觉得他的生命更加珍贵，而且被。dia nggak mengeluh， dia nggak mengeluh sama tuannya itu. 就算他背着他孩子去上学，他也没有埋怨。 semua pekerjaan di rumahnya dia beresin， 所以他的家里的工作他都帮他处理。 sampai majikan tuannya tadi yang baik itu heran-heran lihat dia。 但那个主人他看着他，我这样觉得很惊奇。 Dia tanya sama pembantunya. Saya tahu dia ada kongren. Pak, kongren. Bapak itu mandi pakai apa sabunnya? Ini orang dia洗澡是用什么肥皂吗？ Ya itulah Tuhan. Apa yang ada di kamar mandi dia pakai. Sabun cuci balok pun dia pakai itu mandi. Dia说里面什么肥皂他就用了，就算洗衣粉他都拿来用。 Perlu komplain gak dia? 他有没有埋怨呢？ Dia bilang, "Mbak, aku gak mau pakai sabun ini, perlu begitu gak?" 他有没有说，我不要用这个肥皂了，这个洗衣服的。 Yang penting dia bisa mandi di rumah Tuhan itu, amen. 他觉得最重要就是还有可以洗澡的地方。 Yang penting bau badan tadi hilang, amen. 最重要的是他的身体的臭味没有了。 Dia nggak perlu banyak nuntut. 所以他不需要埋怨。 Semua pekerjaan di rumah Tuhan itu dikerjakan. 所以家里的事情他都帮他处理。 Kira-kira menurut saudara kalau seandainya itu saya. 所以弟兄姐妹们，如果觉得那个人是我的话， pantas nggak saya ngomong sama Tuhan itu? 我能不能跟这个主人这样说？ Tuhan， 主人啊， saya sudah kerja 3 bulan di sini， 我已经在这里工作3个月了， minta lah gajiku， 拿工钱给我啦。 Menurut saudara pantas？ 你们觉得合理吗？ Menurut saudara pantas？ 合理吗？这样子？ 不合理。 Kalau kita sudah sama seperti itu， 如果我们好像这样的人， hutang-hutang kita sudah dibayar lunas, saudaraku， 我们的债已经被还清了，
kita sebenarnya enggak pantas untuk minta-minta sama Tuhan. 那我们就其实就没有理由跟我们的主人讨东西了。 Tapi kita bilang sama Tuhan, Tuhan apalagi yang mau kulakukan untukmu Tuhan, apalagi Tuhan yang mau kulakukan untukmu Tuhan, aku mau melayani Tuhan. 但是我们一定会说, 主啊, 我还能为你做什么? 主啊能为你做什么？主啊，我要服侍你。 Gak usah digaji Tuhan, yang penting aku dikasih melayani Tuhan aja udah bagus Tuhan. 就说没有工钱，我还是要服侍你，主啊。 Haleluya. Satu kali, 有一次, orang yang tadi dibebaskan dari penjara itu, 就是刚才那个得自由的人, semua dan tidak ada sesuatu pun yang tidak dikerjakan, listrik mati dia kerjakan. 就算他所有家里事情他都处理，就算那个 电坏了他都去修理。 Anak bos yang baik ini laptopnya rusak diperbaiki sama dia. 这个孩子，他的主人的孩子的电脑坏了，他去帮他修理。 Pokoknya semua masalah di dalam rumah itu dikerjakan sama dia. 不管家里发生什么事，他都去处理。 Dan dia enggak pernah minta gaji sama Tuhan. 但是他从来没有跟他主人讨工钱。 Karena memang sudah enggak pantas dia minta gaji. 因为他知道这是不合理的。 Jika dibandingkan dengan kebaikan Tuhannya itu, 比起他的主人的恩惠，他没有理由讨工钱。 Dia sudah enggak ada lagi di dunia ini. 他本来是要离开这个世界的。 Tapi karena kebaikan Tuhannya itu, 但是因为那个主人的恩惠, dia hidup selama-lamanya. 他可以永远的生。 Itu sebabnya dia bilang, Tuhan, apapun yang kukerjakan untuk menyenangkan hati Tuhan. 所以他说, 主啊, 我不管做什么, 都要让你喜悦。 Apalagi Tuhan, apalagi Tuhan, apalagi. 还有什么事可以做, 还有什么事可以做? Bertahun-tahun dia mengabdi di rumah Tuhan itu tidak minta gaji. 他在他的家里侍奉很多年, 从来都没有讨工钱。 Sampai Tuhannya itu bingung. 直到有一天他的主人觉得很奇怪。 Dia tanya sama orang yang dibebaskan utangnya. 他问那个得自由的那个人, 爸, 啊, kamu jemput anak saya dari sekolah pakai apa? 你去接送我的孩子从学校用什么? Aku gendong Tuhan. Oh, 就是背着他们哦. Itu sekolah jauh, Pak, 3 km. 那个学校很远的, 3 公里的. Kamu gendong, Pak. 你就背去啊? Iya, Tuhan. Iya, 是的, jangan, Pak, nanti pinggangmu patah. Eh, 不要了, 等一下你的腰断掉啊. Biar Tuhan, aku mengerjakannya sukacita. 没关系啦, 我做得很开心啊. Karena Tuhannya itu baik. 因为他的主色有很好的, dan apa yang dikerjakan itu sudah over, 他做的已经超越了极限, sudah kelewatan kekuatannya, 已经超越了他的极限了。 Lalu majikannya bilang begini, 所以他的主人说, bisa bawa mobil kan? 你会开车吗? Pakai mobilku ya, 你开我的车吧。 Mercy terbaru bro, 这是很好的品牌。 Mercy terbaru bro, Okay, besok jemput anak saya. Okay, 你用这辆车去接送你的孩子吧。 Saya mau bilang sama kita saudara. 所以要告诉弟兄姐妹, sekalipun memang kita enggak pantas minta apa-apa sama Tuhan. 就说我们呢没有, tapi karena kita melayani Tuhan sungguh-sungguh. 就说我们没有理由跟主讨东西。 Apapun yang saudara butuhkan pasti Tuhan sudah siapkan. 但是如果我们认真的服侍, 主一定为我们预备我们所需要。 Saudara ke gereja jalan kaki hujan-hujan. 就说我们来教会走路还要下雨。 Basah kuyup pulang ke rumah. 来到家里，来到教会的学生湿了，还要回去。 Tuhan lihat hatimu, saudaraku. 神都知道，看你的心。 Sometimes, 他有时候， karena kau sudah terlalu setia melayaniku. 因为你已经太忠实的服侍主。 Seperti Tuhan berkata, sampai hari ini pun engkau belum meminta sesuatu pun kepadaku, mintalah agar penuhlah sukacitamu. Benar. 可是呢，有话也告诉我们，你没有跟我讨东西，今天你可以讨，让你喜乐。 Tapi sekalipun kita enggak minta sama Tuhan, 但是就算我们没有呼求， �engarkan baik-baik firman Tuhan ini， 但是我们要听好这个话语。 Mata Tuhan itu menjelajah ke seluruh ujung bumi， 神的眼目呢， 观看世人， untuk mencurahkan kekuatannya kepada anak-anak， 这是要把能力降临到那个人， bagi mereka yang bersungguh hati kepada， 要让那些真真切切寻求他的人。 2 Tawarik 16:9， 这是 历代志下 6:9。 Makanya jangan kaget-kaget nanti kalau saudara setia melayani Tuhan di sini. 所以呢，我们如果忠实的在这里服侍， ada upah yang Tuhan siapkan buat saudara. 神为我们预备的祝福来到时候，我们不要吓到啊。 Ada upah untuk jerih payah saudara seperti tadi firman Tuhan katakan 1 Korintus 15 tadi. 就是神呢知道我们的劳力，他会 给我们的祝福一定会降给我们的。 Sekalipun saudara enggak minta sama Tuhan, 就说我们没有跟神讨这些东西。 Saudara butuh uang sekolah anak,
如果我们需要孩子的学费, saudara butuh uang kuliah anak, 我们需要孩子读大学的学费, saudara enggak minta sama dia, enggak ngomong sama Tuhan, 就算没有跟神说, 没有跟神讨, tapi Tuhan tahu, 但是神已经知道了, sesuai keperluanmu, 就是根据你的需要, yang diberkati Tuhan, lambaikan tangannya, saudara. Okay, 得到祝福可以来，可以说一下。 Berapa banyak di antara kita yang bisa menerima inspirasi tadi, saudara? Hey, 我们有几个人明白可以举手一下，明白的可以举手。 Berikan tepuk tangan bagi Tuhan. Hey, okay. Mari kita baca sekali lagi, saudaraku. 我们再读多一次。 Satu Korintus tadi. 哥林多前书。 Ya, ayat 58 saja. Ada satu orang yang bisa baca deh. 哥林多前书是章十八节。 1 Korintus pasal 15 ayat 58. Satu orang baca biar kita diteguhkan. 有人也读吗? Karena itu saudaraku yang kasih berdiri teguh dengan goyah, ya? Dan dialah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Melayani Tuhan, ya? Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia. Yes, itu dia saudaraku. Ya, jadi malam hari ini. 所以今天晚上, saya rindu, 我渴望, paradigma pemikiran kita selama ini, 我们每一个人的思维, diubahkan sama Tuhan, 一定要让神来改变, bahwa Tuhan Yesus layak disembah, 就是呢, 主耶稣是配得敬拜的, layak dipuji dan dimuliakan, 唯独耶稣是配得赞美敬拜, layak dilayani, saudaraku, 唯有他配得被服侍的。 Jadi saudara-saudara yang dengar firman Tuhan malam hari ini, kalau saudara yakin bahwa Tuhan Yesus sudah membayar semua utang-utangmu, mari layani Tuhan. Jangan bersungut-sungut. Sekalipun belum kelihatan sesuatu yang saudara harapkan, layani Tuhan sungguh-sungguh. Bersaksi kepada keluarga-keluarga bahwa Tuhan Yesus itu baik. 说主耶稣是很好的，真好的。主耶稣是真棒的。 Sekali lagi， 所以再说一次， ada upah yang Tuhan siapkan buat saudara dan saya。 神已经为我们预备。 Bagi saudara-saudara yang bersungguh hati melayani Tuhan。 为我们每一个真真切切服侍主的，主已经预备了祝福给我们。 Berikan tepuk tangan saudaraku。 Haleluya， berikan tepuk tangan sungguh-sungguh bagi Tuhan。 Mari saudara bangkit berdiri。 我们一起来站立起来。 Haleluya。 Saudara sudah merenungkan dan mendengarkan firman Tuhan malam hari ini. 我们已经听了思想今天晚上的信息。 Jangan lagi sama ketika saudara tadi datang dan pulang. 我们回去要成为不一样的人。 Yakinkanlah di dalam hatimu. 我们要心里要相信。 Bahwa Tuhan Yesus sungguh-sungguh sudah mati buat saudara. 主耶稣已经真正的为我们死了。 Apapun sekali lagi, apapun persoalanmu. 在我们的一切事上，一切事上。 Apapun yang sedang kau hadapi hari ini. 如果我们面对什么问题。 Bilang sama Tuhan Yesus. 告诉主耶稣, Tuhan, 主啊, Engkau sudah mati untukku. 你已经为我们而死, semua dosa-dosaku, pelanggaran-pelanggaranku, 我们所有的罪, segala sakit penyakitku, 我们所有的病痛, segala kutuk kemiskinanku, 我们所有的咒诅贫穷, segala apapun yang kuhadapi, 我们所面对一切问题, persoalan-persoalan yang tidak bisa kuselesaikan, 一切我们所不能解决的问题, semuanya sudah Tuhan bayar lunas dengan darah Yesus. 一切都由主耶稣已经还清了, 奉主耶稣的保险。 Malam hari ini, 今天晚上, aku percaya Tuhan, 我相信主啊, Engkau sudah mati untuk saya, 你已经为我们而死, dan aku deklarasikan, 而我要宣告, bahwa di dalam nama Yesus, 奉主耶稣的名, aku sudah sembuh, 我已经得医治, aku yang lemah dikuatkan, 我已经得到刚强, bahkan segala persoalan rumah tanggaku pasti beres, 而且我家里的一切问题一定能够解决, suami istri dan anak-anakku dicabar sama Tuhan, 神来触摸我每个家人, segala pengganggu-pengganggu semuanya sudah dihancurkan, 所有的扰乱的人已经奉主耶稣的名除掉了, dan mulai malam hari ini, 从今天晚上开始, akulah orang yang dibebaskan, 我是有自由的人, aku mau melayani Tuhan, 我要服侍上帝, aku mau melayani Tuhan, 我要服侍上帝, seumur hidupku, 直到永远, terima aku Tuhan, 求你接受我, 主啊, seperti apa adanya aku, 如果我所拥有的说主啊, 来接受, aku mau melakukan sesuatu untuk menyenangkan hati Tuhan, 我要做一些事情来讨你喜悦, 彬彬 aku Tuhan, 求你带领我, 主啊,
Bawa aku Tuhan. Jadi paling gua semakin dekat dengan hatimu. Bawa kerja cinci ni the sin. Seluruh hidupku. Well, so you the sin me. Untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Ya, lai wrong yang ni the mean. Saya setuju kata kata. Saya undang hambanya untuk depan untuk berdoa. Ayah, kita coba Yesus berdoa. Yesus, kita berterima kasih. Terima kasih Bapa Tuhan. Terima kasih Tuhan yang menghendaki kita bersama. Dan kita hari ini melalui kesempatan ini, kita bersama-sama melalui Firman Tuhan untuk menguatkan kita. Terima kasih Tuhan Bapa Tuhan kita, Yesus Kristus,我愿主耶稣基督的恩惠，耶和华的慈爱，圣灵的感动与我们交通，常与我们同在。从今直到主耶稣就是来在应接我们，在天上，马拉纳达，直到永永远远。那么相信得到上帝的祝福，我们解说。阿门。感谢主，上帝祝福你们。OK。